الإذاعة الجزائرية من البويرة تقدم منابع الكلمات. منابع الكلمات. Tiliwa n wawal. إخواني المستمعين، أخواتي المستمعات، مرحبا بكم إلى أمسية أدبية. Atmaten tisetmatin, inebgawen n lḥerma, imezdaɣ n Tubiret, a wen-iniɣ azul fell-awen. Anṣuf yes-wen s lferḥ d ameqqran i d-nettuɣal ɣur-wen yal ddurt lawan-agi akked inebgawen n lḥerma. Am akken ara iniɣ i Samir Xecfuḍ, tanemmirt-ik i d-yellan ɣer tmacinin, Cahrazad Gawa, d nettat i yessufuɣen tadwilt. Ad iniɣ i ɛemmi Ɛmer Neccaf, azul fell-ak, wa anṣuf yes-k s lferḥ d ameqqran i d-nemlal d yiwet n tgejdit deg yidles s umata, ladɣa taẓuri i wass-agi. Ɛemmi Ɛmer, azul fell-ak tikkelt nniḍen. Akken walfeɣ qqareɣ di ṛṛadyu n Tubiret, ad bduɣ seg umaṭṭaf n Tubiret s wawal n tidet, ad nerzu ar yal axxam. D tameɣra tgerrez tqaɛet, tlul-d twizet, tin akken ɣer nessaram, ar ɣur-neɣ lbal rtet, deg ufus tawerdet, s yes-s a wen-hduɣ sslam. Azul a Zahra, azul i wigi d-isellen i tedwilt n wass-agi si ṛṛadyu n Tubiret. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ɛemmi Ɛmer, tagi d la surprise, ah? Theggaḍ-tt-id kan akka d tameqqrant ijdiyen, tḍeggreḍ-tt-id. Asmi i tebda ṛṛadyu xedmeɣ asefru-agi. Asmi tebda ṛṛadyu n Tubiret i txedmeḍ asefru-agi. Lfal igerrzen, d ayen ilhan. Ɣas yal tikkelt, ɛemmi Ɛmer, am akken i d-nniɣ, d yiwen yettwassnen, mačči ɣas ad t-id-iniɣ i yimsefliden. D acu kan, ahat ass-agi daɣen yiwen ad isel i umaṭṭaf n Tubiret, ad s-yini d acu-t umedyaz n wass-agi. Nekk nniɣ-d ɛemmi Ɛmer Neccaf d yiwet n tgejdit deg yidles, ladɣa gar tacciwin n tẓuri neɣ n tmedyazt n teqbaylit. D acu kan, ad ǧǧeɣ awal i netta, ugar n wayagi ad d-yini d anwa i d Ɛmer Neccaf i yimsefliden. Ɛla kulli ḥal, ala Ṛebbi i imeqqren, ɣas nqeddec akkagi, mkul yiwen s uswir-ines di tmedyazt, am leqraya. Yiwen ad tafeḍ yewweḍ ar tqacuct, wayeḍ d iswiren u xlaṣ, akkagi i fehmeɣ akka tamedyazt. Muḥemmed Neccaf, neɣ akken d-qqareɣ toujours Ɛmer, kif kif, ssawalen-iyi deg uxxam Ɛmer, di twacult aṭas ur neẓra belli isem-iw Muḥemmed. Bdiɣ annar-agi n tmedyazt di temẓi-inu, d ayen yellan di twacult, premièrement, yella di la famille wigi iqeddcen akka i tmedyazt, wa yettɣenni, wa yettqeṣṣir la guitare, donc nessa deg idammen. Dɣa ṣafi ma nuɣal ihi ɣer deffir a ɛemmi Ɛmer, am akken i d-tenniḍ Muḥemmed Neccaf, lameɛna tettwassneḍ s waṭas deg wannar-agi n tẓuri s ɛemmi Ɛmer Neccaf, akka? Ɛmer Neccaf, voilà. Dɣa ma nuɣal ɣer deffir, ɛemmi Ɛmer, mi tger taqejjirt ad tebduḍ tikli deg wannar-agi hatta, tecciḍ-d i yiman-ik, amek d-tufiḍ iman-ik d amedyaz, neɣ ufan-k-id d amedyaz? Nnan-ak-d kečč d amedyaz. Ur faqeɣ ara, ur faqeɣ ara. Mi d-ufiɣ iman-iw ttaruɣ, déjà, amek i bdiɣ, d win iḥemmlen zzenzuneɣ akkagi, ttɣenniɣ, ḥemmleɣ ad ɣenniɣ. Tagi d tamuffirt. Ḥemmleɣ ad ɣenniɣ akkagi, ttqeṣṣireɣ. Bdiɣ ttaruɣ, uriɣ même tizlatin qqiment akkenni ar ass-agi. Wala ar ass-agi qqiment ur tent-ssumeɣ ara kulli. Txedmeḍ-asent même aẓawan? S uẓawan, s kullec, llant tezlatin i xedmeɣ i temẓi-inu. Isefra bdiɣ akkagi, ḥemmleɣ déjà asefru, ḥemmleɣ-t. Mbeɛd amek i d-ufiɣ ad ttaruɣ, zemreɣ ad d-sfehmeɣ. Ma nuɣal ɣer deffir, anida, deg uɣerbaz amenzu, neɣ alemmas, neɣ ma tecfiḍ-d akka, melmi d-tufiḍ iman-ik d amedyaz? Am d-iniɣ, ahat asefru amezwaru, waqila uriɣ-t di 69, 69. Ddeqs-aya. Akken. D acu imar-nni, hedreɣ-d akka ɣef annect-agi anda nniḍen, ama di ṛṛadyu-agi neɣ anda nniḍen, imar-nni neṭṭafar isefra n Si Muḥ Umḥend. Isefra n Si Muḥ Umḥend, d ayen ẓran akk medden, ur yessemɣar ara, nekkini s iman-iw ad mleɣ asefru meqqren, yesɛan aṭas n tseddarin. Isefra-nni umi neqqar s tutlayt n trumit les neuvaines. Qqaren-as AAB, tlata iberdan, tlata ifyaren akka, AAB. Taggara d-iffeɣ f 9. Zemreɣ ma ad d-awiɣ yiwen akka, d amedya, yeqqar-as: Sliɣ i lbabur yuɣwas, medden akk slan-as, i d-ixleq Allah di lɣaci. Bdan ddhen rriyas, kul wa s lkarṭa-s, iɛessasen ɣef leḥwaci, ma d yiwen am nekk teɛkes-as, ruḥen ǧǧan-t watma-s, nnan-as wagi d aḥcayci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wagi d asefru n Si Muḥemmed. Iruḥ-d akk ɣef sin, AAB. Iruḥ-d ɣef sin, sin, teɣli-d tegnit, ɣriɣ adlis. Wagi asefru-agi inek a ɛemmi Ɛmer, n Si Muḥ Umḥend. N Si Muḥ Umḥend. Nniɣ-d wagi d amedya, i yessefran Si Muḥ Umḥend, amek i yettaru. Donc, ur yessemɣar ara akka iḍrisen-ines. Donc, d wigi i s-bdiɣ ass amezwaru. Donc, lukan ad d-awiɣ adlis i uriɣ akka deg uxxam kan, s umikru, s wallal-agi n l'ordinateur. Uriɣ isefra-agi di lmizan-agi Si Muḥ Umḥend. Donc, armi d taggara-agi i ssemɣareɣ isefra-agi. I ssemɣareɣ. Wanag zik aṭas i uriɣ, ma asefru i d-iwiɣ yiwwas di ṛṛadyu, nniɣ-d, zemreɣ ad s-d-ɛawdeɣ, asmi baba ur d-iceggeɛ ara lmanda si Fransa, di lweqt n lɛid, yečča-yi wul-iw, uriɣ-d asefru-nni fell-as. Ad s-d-nsel? Ad d-nsel. Ad d-nsel, ad s-d-nɛawed. Nniɣ-t déjà. Axaṭer, nniɣ-t-id, ad s-d-ɛawdeɣ. Ma t-id-mliɣ usefru, la t-id-ɣreɣ, d nekk i t-yuran wagi. Xaṭer ayɣer? D aḥulfu yeffeɣ-d kan akken yeḥma, akken qqaren. Qqareɣ-as, akka d-nekker d ttexmam, yezwi-yaɣ leɛḍam, yezdeɣ deg uxxam-nneɣ. Nɛic amɛic asemmam, a ddunit wi d-yaram, meẓẓiyet wedderḍ-aneɣ, baba-tneɣ ɣer nessaram, a ɣ-yexdem lewqam, ula d lɛid yeǧǧa-yaɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Cariwa. Aḥulfu n uqcic amecṭuḥ, amek yesḥassef baba-s di lɣerba. 17 ans, d akka, d ilemẓi, 17, 18. Voilà. Ɣas d ilemẓi, lawan ad tesmuqleḍ ki ccɣel taɛkumt meqqret fell-ak, kečč ur as-tezmireḍ ara, win ilaqen ad d-inadi, ur d-inadi ara. Txeddim s ad d-awiɣ s axxam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mazal qqareɣ, déjà leqraya kecmeɣ armi tefra lgirra, armi teffeɣ timunent n Lezzayer, kecmeɣ likul. Kecmeɣ likul, 12 n zayed ɛemṛ-iw. Ruḥen-iyi snin. Cwiṭ-agi d-nejmeɛ. Akkenni la volonté ɛemmi Ɛmer, teɣriḍ, teṭṭfeḍ amḍiq yelhan. Lḥemdullah, lḥemdullah. Lḥemdullah. Nesker kra akken s leɛqel, s leɛqel, mi niwi-d, qqaren-ak lḥif yettṛebbi-d irgazen, d tidet. Exactement. Hada wamek yella, donc, asefru-agi-inu, iwaḥid di lmizan n Si Muḥ Umḥend. Ma tfaqeḍ, AAB. AAB. Uriɣ AB. Qqaren-as isefra-agi, s trumit qqaren-as les 9-1, AAB, neɣ les 6-1, setta ifyaren, neɣ les 4-1, rebɛa ifyaren. Akka i sen-qqaren s trumit. Yella wigi i uriɣ, mačči AAB, AB. Donc, akka i bdiɣ isefra-inu, armi i d-bdant tfaskiwin, asmi kecmeɣ tifaskiwin. Ad m-d-iniɣ, tifaskiwin d iɣerbazen, netɛellem yid-sen, uɣaleɣ nessemɣar, toujours ttɣimaɣ di lebni usefru, ama d AB neɣ AAB, d acu? Tessemɣareḍ. Tessimɣur usefru. Akka ma ara d-nawi, mbeɛd, ncallah, ma yefka-yaɣ lweqt. Tifaskiwin, ɛemmi Ɛmer. Ɛemmi Ɛmer, amek i d-yufa iman-is di tfaskiwin? Tikkelt tamezwarut, tafaska tamezwarut, ttekkaɣ deg Uqbu. Dɣa yella-d yiwen, mačči d tafaska, ayen umi qqaren s trumit un récital, deg wass kan akkagi. Tella yiwet, taɣuri n tmedyazt. Umaṭṭaf, taɣuri n tmedyazt deg wass kan, yiwen umaṭṭaf n tilivizyu, Berbère Télévision, i ixeddmen dinna deg Uqbu. Ssawleɣ-asen, ttekkaɣ, tikkelt tamezwarut i ṭṭfeɣ amikru gar ifassen-iw. Yelha. Ɛemmi Ɛmer, mi ara truḥeḍ ɣer tfaskiwin, nettaf-d imedyazen yewwḍen ɣer tqacuct, akken tenniḍ, seg lina i imeqqren ala Rebbi sebḥanu. Llan imedyazen yewwḍen ɣer tqacuct, llan imedyazen di tlemmast, llan imedyazen ahat akken d-gren taqejjirt n tikli. Voilà, d iswiren, c'est des niveaux. Dinna ad nettwali yal ṣṣenf n tmedyazt, yal ṣṣenf imedyazen akken qqaren, yal yiwen s ubrid-is. Ɛemmi Ɛmer, d acu i d-yiwin, neɣ d acu i d-yeǧǧan, neɣ d acu yesḥass i yiman-is i tfaskiwin yecban tigi? Yella i d-irennu mi ara d-yas? D ṣṣeḥ, iwiɣ-d aṭas. D ayi kan, yeɛni, lǧawab-inu ad d-iniɣ, iwiɣ-d aṭas di tfaskiwin. Xaṭer ttakeɣ tameẓẓuɣt, ilaq lɛebd ur s-iqqar ara ssneɣ. Ma tenniḍ ssneɣ, atan dinna ad tḥebseḍ. Dinna ad tḥebseḍ. D tidet. Ddu kan s leɛqel, s leɛqel, i wakken ad tawḍeḍ, qqaren-ak win yuzzlen yeɣli. Hada kan. Donc, aṭas i d-iwiɣ di tfaskiwin. Cfiɣ amek i lliɣ, amek i uɣaleɣ, ɣas ulamma ur wwiḍeɣ ɣer tqacuct, ẓriɣ belli ṣeggmeɣ tamedyazt-iw. Awa, tewwḍeḍ ɣer tqacuct, tura dɣa ad nehḍer, dɣa tura ad nehḍer i tikkelt tis snat i tt-tiwiḍ di temzizzelt, dɣa n tmedyazt, dɣa niweḍ-d tura ad nekcem akken qqaren, ad nehḍer ɣef temzizzelt i d-yeḍran ussan-agi ilmend n tegrawla umenzu n nuvember. Ɛemmi Ɛmer, d ayen nwala di tzeqqa n uxxam n yidles n Ɛli Zeɛmum n lwilaya n Tubiret, dɣa irkelli, akken qqaren, baẓin ɣef wawal aneggaru. Awal aneggaru tenniḍ-t-id kan, dɣa dinna akken qqaren ula d les membres du jury walan akk, yeɛni, wigad iḥeḍren dinna. Ttuḥuzan s wawal-nni. Ttuḥuzan s wawal-nni, même wehmen, même di lɣaci iḥeḍren dinna, amek i d-nfaɛlen irkul akken qqaren, amek i d-fkan udem i wawal n taggara. Ḥku-yi-d kan, Ɛemmi Ɛmer, ɣef usefru-agi i tettekkaḍ i temzizzelt-agi, txedmeḍ-t d aqdim neɣ txedmeḍ-t ass-nni ilmend n temzizzelt, xaṭer yeffeɣ-d seg wul akken qqaren, d iḥulfuyen d-yusan seg wul ɣer wul akken qqaren, usan-d seg wul-ik, ruḥen s ulawen n wid-nni i d as-yeslan. Ḥku-yaneɣ-d ciṭaḥ, hḍer-aneɣ-d ciṭaḥ ɣef usefru-agi i tettekkaḍ di temzizzelt. Tayri tamezwarut, asefru mačči n wass-nni kan, yufa-d lḥal yettwaxdem, d ajdid. Ur d-uɣa la date-ines exactement, mais d ajdid, mačči xedmeɣ-t ass-nni, ur ẓriɣ amek i d-yusa. Fans-agi d-yeffeɣ seg wul. Ur texdimeḍ ara i temzizzelt, yeffeɣ-d weḥd-s kan akka. Soit yella lḥaǧ iwala, axaṭer amedyaz, akken qqareɣ deg wawal-iw, yenna-yi-d Ɛebderreḥman Cebbaḥ, i TV4. Yenna-k amek, nettsellim fell-as, xedmeɣ tadwilt-is i TV4, yenna-k amek, yenna teẓriḍ, amedyaz yettaṭṭaf zznad deg ufus-is. Zznad ayen iwala. Swa teḍra yid-s, neɣ teḍra d... Amedyaz yettaru ara ayen i s-yeḍran kan i netta. Voilà. Zemreɣ ad d-ḥkuɣ ɣef yiman-iw, zemreɣ ad d-ḥkuɣ fell-am, neɣ ad d-ḥkuɣ ɣef, ad waliɣ yiwen deg ubrid, zemreɣ ad d-awiɣ fell-as asefru. Wagi d amedyaz. Donc, asefru-agi i uriɣ, muqel kan, ukreɣ-d amkan i temɣart, i tyemmat. Dɣa, d tin akk i iḥuzen wid i s-yeslan. D tayemmat i d-iheddren ɣef mmi-s mi yeffeɣ s adrar. Donc, ad nuɣal ar temlilit-agi. Asmi i walaɣ, sliɣ ad tili temzizzelt-agi n tmedyazt tagrawliwt deg uxxam n yidles Ɛli Zeɛmum di Tubiret. Nniɣ-as ruḥ ad ttekkiɣ, xaṭer d asentel i yi-iɛeǧben, d asentel xaṭer nekk d win i iɛacen tagrawla, luleɣ di 51, cfiɣ-d. Donc, ma asefru ur zmireɣ ad m-d-iniɣ amek i t-uriɣ. D asefru d-yettasen weḥd-s, d win i d asefru n ṣṣeḥ. Yusa-d weḥd-s, am akken-nni, donc, am akken nniɣ-am ukreɣ-d le rôle-nni n temɣart akked mmi-s, xaṭer deg usefru-agi, yella wayen d-tenna tyemmat, yella wayen i s-d-iǧaweb mmi-s-nni yeffɣen s adrar. Amek i xemmeɣ, ahat ass-nni balak acu walaɣ i tilivizyu, neɣ acu, yiwi-yi ɣur-s. Donc, ass-nni mi nemlal, exactement 8 novembre, tella temzizzelt, ttekkaɣ dinna, ferḥeɣ imi, tanemmirt i yiɛeggalen n useqqamu i d-xtaren asefru-nni, tanemmirt i wigad umi yeɛjeb akk di tqaɛet. Awa, cukkeɣ d lɣaci-nni i k-id-iɛawnen akteṛ, awa, balak. Asefru-nni yesṭerḍeq lḥala. Balak. Donc, ass-nni, ttekkaɣ-d s usefru-agi, Tiɣri n tyemmat. Akka d-nniɣ, leɛbeɣ-d le rôle n tyemmat akked mmi-s i yeffɣen s adrar. Mbeɛd ad d-nsel. Dɣa tura imsefliden nseqḍ-iten, si ṣṣbeḥ la s-neqqar lgaṭu-yagi tecbeḥ, nxemmas lpistac, nxemmas lluz, nxemmas lǧuz. Tura ttraǧun ad teččen, ula d asefru-yagi si ṣṣbeḥ nehḍer-d fell-as, tura ilaq ad as-d-slen. Ncallah. Donc, nekkini, nekk ɣur-i mi turiɣ, aql-i, akken qqaren, gguleɣ s wellah, ma ẓriɣ amek i t-xedmeɣ. Yusa-d kan akka, ddmeɣ-d astilu, ttaruɣ, ddmeɣ-d imeslayen isehlen, yettwaqbalen, ad nefhem llufan isehlen. D acu, ccɣel, c'est un montage, tayemmat, bla ccek, axaṭer ad txemmeḍ. Tiyemmatin ad faqent s waṭas, i wanect-agi ad iniɣ, ma iruḥ mmi-s, ɣas mačči s adrar, mačči ar lgirra. Ma ar Fransa iruḥ, ma iruḥ, ma si gar Wehran iruḥ, tayemmat yeɛni ad tɣerreb fell-as, ad yebɛed fell-as. Tayemmat d wagi d Xelli-k tura, ma la lgirra, tura terfed tanegḥelt, terfed ad iruḥ. Teẓra, d lmut. Aseqsi amezwaru, lmut ugar n tudert. Aseqsi amezwaru ad d-ini deg wul-is, ya dra ma mazal ẓerreɣ mmi. D tidet. Ihi, bla ma leɛḍil, ad nawi asefru Tiɣri n tyemmat. Tiɣri n tyemmat, awal ar ɣur-k a ɛemmi Ɛmer. Tiɣri n tyemmat. Tessawel tyemmat tenna: "A mmi, anida telliḍ? Wis ma telliḍ di lehna, wis ma yenɣa-k usemmiḍ? Izad uɣbel yennerna, a mmi, wis d acu teččiḍ?" Teffeɣ-d tafejrit n wass tamegḥelt gar ifassen. Mgal aɛdaw amessas d watmaten-ik kečč gar-asen. Timunent am asadas, ɣas ma ḍulen iseggasen. Ẓriɣ am abrid iḍul, ẓriɣ am abrid iḍul yakk d ucengu amesbaṭli. S tebɣest nniya deg wul tnuḍḥem akken yebɣu yili, yal yiwen d yiwen yeggul, ma d facal ur d-yettili. La ttxayaleɣ di lmut-ik, la ttxayaleɣ di lmut-ik, ula d aẓekka ur tesɛiḍ. Amek ara ttuɣ udem-ik, gar wallen-iw am zal am yiḍ? Rebbi ad yili di lɛawen-ik, deg wul n yemma-k tezgiḍ. Rebbi ad yili di lɛawen-ik, deg wul n yemma-k tezgiḍ. Yenna-yas: "A yemma, a yemma, henni iman-im, ɣef tmurt-iw ɣas ma mmuteɣ. Ass-a leḥsab ur d-iqqim, mmuteɣ ass-n d yi-d-ffɣeɣ. D wagi i d inzi n mmi-m, d timunent i d iswi-nneɣ. D wagi i d inzi n mmi-m, d tilelli i d iswi-nneɣ." Ini-as i yelli-s n medden, ini-as i yelli-s n medden, tenna-d ɣur-ɣ d zzwaǧ-iw. Ur nfiɛen imeṭṭawen, d zzher-im am zzher-iw, tamurt-iw i yezwaren, ɣas ma ur d-ǧǧiɣ yid-m arraw-iw, tamurt-iw i yezwaren, ɣas ma ur d-ǧǧiɣ yid-m arraw-iw, ɣas ma ur d-ǧǧiɣ yid-m arraw-iw. Ɛemmi Ɛmer, icar weksum-iw, ẓriɣ icar weksum akk medden. Sɛiɣ imeṭṭawen. Imeṭṭawen ččurent-d allen-iw. D ṣṣeḥ, ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma kkisen sḥasas-nni, axaṭer ama d tayemmat, amek i d-tehder. Ttruɣ. D ṣṣeḥ. Ma amek i k-qqareɣ, allen-iw ččurent-d imeṭṭawen, xaṭer mačči d asefru kan akken qqaren menwala. Akken i d-tenniḍ, tayemmat ass-nni yeffeɣ mmi-s, ass-nni i teẓra belli ur d-yettuɣal ara. U netta yefka-d, iceggeɛ tabrat, ini-as i yelli-s n medden, d tamurt-iw i yezwaren, ɣas ma ur d-ǧǧiɣ yid-m arraw-iw. Iɣurr-itt-id, en fin de compte, iɣer tura testamar lḥayat yid-s. Malheureusement, tessawel-as-d tmurt-is, yewwi-tt adrar. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛni dagi ha-t-ah, tesma d imawlan-nneɣ, d dderya-nneɣ, d atmaten-nneɣ, d tilawin, tamurt uqbel kulci. Et puis, d ayen i neẓra, necfa daki lɛibad, acḥal mebla deg Fransa adrar ameqqran di 30 sna, c'est rare ad tafeḍ yiwen yeffeɣ akka ikter n 40. D tidet, d tidet. Meẓẓiyit. Llan wigi izewǧ-asen i tameddit, iruḥ s adrar. Tḥettem fell-as. Tḥettem fell-as. Tḥettem fell-as ad d-yas ad sen-iṛummi, ad s-mermden, neɣ ad nadin fell-as, ad muqel akken iẓra tawin, ad yerwel. Ṣafi, ffɣen akk d ilmeẓyen imecṭaḥ, ilmeẓyen imecṭaḥ. Wa yeǧǧa-d tameṭṭut akken yezweǧ, wa yeǧǧa-d mmi-s akken, wa yeǧǧa-d mmi-s ur ad ilul. Llan wid ur nessin imawlan-nsen. D tidet. D tidet. Llan aṭas, d ayen i neẓra, mačči ḥkan-aɣ-d medden, aql-i nniɣ-am sɛiɣ quand même 51 i luleɣ, aql-i seg yimɣaren. Donc neẓra même des cas concrets, akken qqaren s trumit. Neẓra d ayen yellan, mačči d tamacahut i d-ḥkuɣ. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛemmi Ɛmer, d asefru yuklalen, yeɛni, arraz-agi. Slan-as-d imsefliden, ẓriɣ belli ula d nitni atan sḥussen-as akk i usefru-agi ata. Ɣef wacu yettaru ɛemmi Ɛmer? D acu tagrawla, ddunit, d acu? Llan, d tibḥirt ɣur-i. D tibḥirt. Tibḥirt, yella kullec. Kullec deg-s. Sɛiɣ asefru wis sin dɣa, sɛiɣ asefru wis sin ɣef tegrawla, dagi. Uriɣ ɣef tegrawla n Lezzayer-inu. Deg usefru daɣen, ɣas ur d-neqqar ad sfehmeɣ acu yellan deg-s, uriɣ-t ccɣel d tiseddarin, segmi d-tekcem, déjà ṣennfeɣ, fkiɣ-d udem i tegrawla, nniɣ-as ma nerra-tt-id d asefru, neɣ ma d asaru, nesɛa d acu ara d-nini. D tidet. Tagi d taseddart tamezwarut i yellan deg usefru-agi. D tidet. Mbeɛd amek i d-tekcem Fransa, amek i tečča teswa nekkni nettferriǧ, armi s-nniɣ i Fransa, rfed lqecc. Tamurt-agi tesɛa imawlan. Donc, yella usefru, ma yella lweqt ad d-neqqar, ma ulac. Yella usefru wis sin ɣef tegrawla, ad s-d-nsel, ncallah. Ad s-d-nsel, ncallah. Ɛemmi Ɛmer, d kečč i yettextirin f ayda ara taruḍ, neɣ ad k-ttextirin? Wallah ma ẓriɣ. Kečč, ɛemmi Ɛmer ad iqqim akka, ad ixtir asefres-ines agi, ad aruɣ ɣef tɣawsa-agi neɣ akka, neɣ akka, neɣ d tamedyazt i k-yettextirin? Jamais, au grand jamais, neqqar-as taṛumit. Jamais qqimeɣ ar ṭṭabla, ad ddmeɣ astylo neɣ ad aruɣ. Ṣafi, yettabaɛ-ik. Acimi yessumu-yi deg ubrid, akka-yi, xaṭer cfiɣ nniɣ-am-t-id déjà yiwet tedwilt. Asefru, kečč awar ara. D awal, d awal, neɣ sin imeslayen, neɣ. D-yuɣal d asefru. D-yuɣal d asefru. Ma ifat d tasarut, sin imeslayen-nni, neɣ d yiwen ufyir, neɣ d, qqaren d tanfalit, une expression. Ad yesṭebṭeb, ad teldiḍ tawwurt, après ad Kemmini ilaq ad tcemmreḍ ɣef ifassen-im d lmux-im, ad tkemmleḍ. Cfiɣ yiwwas, yenna-yi-d un cousin, ad t-yerḥem Rebbi tura, neqqim akka di Remḍan, ččiɣ imensi ɣur-s di tmurt, dinna deg Iwaḍiyen. Ihedder akka, inek aḥbib am uḥriq. Aḥbib, inek wigi i yeqqaren, yiwet twacult-agi qqaren aḥbib am uḥriq, kečč lɣella-s truḥeḍ. Dɣa uriɣ-t, rriɣ-d asefru. Yuɣal asefru, yuɣal smeɣret, yuɣal d asefru. Seddaɣ-d awal-agi. Yefka-ak tikti. Yefka-d awal-agi, inek d tawacult flanit i qqaren wawal-agi. Dɣa uriɣ-t, nekkini seddaɣ-d awal-nni. Nekkini. Mi rniɣ-as. Terniḍ-as tesmeɣreḍ. Sfehmeɣ-d acu-t. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. D ayen igerrzen. Ad nuɣal alamma d asefru swayes tiwiḍ arraz, ɛemmi Ɛmar. D acu i d aḥulfu-inek, aṭas n yimedyazen i yettekkan s tmaziɣt, s taɛrabt n cceɛbi, s taɛrabt n lfasiḥ. Dɣa, icuba s asteqsi d-nniɣ seg lina, mi ara d-terseḍ, mi ara tettekkiḍ di tfaska, d acu d-tiwiḍ? Dɣa mi ɛemmi Ɛmar yeẓra belli ɣer taggara n tid yufraren di temzizzelt gar waṭas, yeɛni, Allah ibarek, deg yitran n tmedyazt n teqbaylit. Aḥulfu-inek? Tanemmirt. Di tazwara ad d-iniɣ, mi ttekkaɣ di temzizzelt, nekkini ur qsideɣ ara, iswi-ik mačči d arraz. Iswi-inu mačči d arraz, arraz-nneɣ nekkni, amek ara neqqar, asefru d tafellaḥt-nneɣ. Teɣli-d tegnit. Tegnit. Nniɣ-as ad ttekkiɣ. Bla ma qesdeɣ, yeɛni, axaṭer akken bɣu yura yiwen, et puis daɣen, ula d aseqqamu-nni, mkul yiwen s lgu-ines, mkul yiwen s lguṣṭu-ines, ẓer wa d-iṣaḥ, ma ur d-iṣaḥ ara. Ur tengir ara ddunit. D acu mi xtaren aḍris-agi inu, xtar-it useqqamu inzurfa, les membres du jury xtaren-t s lferḥ-iw, ufiɣ belli yesɛa lmeɛna, ayen turiḍ, ayen tzerɛeḍ yemɣi. Ayen akken, lmeɛna i s-fkiɣ i usefru-inu, ufiɣ fkan-as azal wiyaḍ. Lḥemdullah, lḥemdullah. Am akken i k-d-nniɣ uqbel ad ilin iɛeggalen n ufran n temzizzelt, même wid iḥeḍren dinna, tesduqqseḍ-ten-id. Akka? Aql-aɣ di lplaṭu, nru-ten-id. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dɣa yuklal usefru-agi arraz, ɛemmi Ɛmer. Ɛemmi Ɛmer, d acu-ten imedyazen imeqqranen, ur d-qqareɣ ara di lwilaya n Tubiret, di tmurt-nneɣ s umata, i ihuzzen ɛemmi Ɛmer? D zik neɣ tura, neɣ, xaṭer ula d icennayen d imedyazen, ur d-qqareɣ ara, xaṭer yella ucennay netta i yettarun tamedyazt-is. Zwareɣ-d, mi nebda awal, nniɣ-am-d d win izzenzun, seg wasmi lliɣ di temẓi, zzenzuneɣ. Lsas n tmedyazt. Voilà. Nesɛa d aẓar i yellan di twacult-nneɣ. D anwa i yessefrayen di twacult-nwen, ɛemmi Ɛmer? Yella mmi-s n ɛemmi n Ccaf Ḥmed, atan d tikkelt tis snat-agi i d-udreɣ dagi, c'est un guitariste, yettqeṣṣir tout la guitare, mačči ameslay, yessefru, yettaru ara mliḥ. Mais allal-agi, i twacult n tẓuri, ay. Baba-s, qqareɣ ɛemmi, xuya Ṭaher, ad t-yerḥem Rebbi, yettqeṣṣir. Ɛemmi nniḍen, xuya Lmeḥfuḍ, neqqar akka, nekkni neqqar xuya i ɛemmi. D win yekkaten abonjour, labas bih, surtout Slimane Azem, labas ɛlih. Nnan-iyi-d ɣef baba-m, que j'ai pas eu l'occasion. Dɣa ya tegnit ad ẓreɣ baba-m, nnan-iyi-d iqeṣṣer akkagi, d ahwawi ula d netta. Iḥemmel. D tamedyazt neɣ d aẓawan? Ala, yettqeṣṣir la guitare, nnan-d même tajewwaqt. Allah ibarek. I yi-d-nnan wigi i t-yessnen. Ma nekkini j'ai pas eu. Mais ɛemmi-agi, sin-agi d-uddreɣ tura, ḥeḍreɣ-asen ma ttqeṣṣir. Wigi ḥeḍreɣ-asen. Dɣa d tawacult n tẓuri. Exactement. Ɛemmi Ɛmer ur iruḥ ara ihi wid anga nniḍen deg uxxam kan. Mais anda nniḍen, ccna nniḍen, ama di ccna, ma d-iniɣ, même deg Ijdiden llan wid i ḥemmleɣ, mais maleɣ aṭas, ḥemmleɣ Ayt Mengellat. Yessiɣzef Rebbi di leɛmer-is. Yessiɣzef Rebbi di leɛmer-is. Ttqeṣṣireɣ akka cwiya, mačči professionnel la guitare. Ma ddmeɣ tagiṭart-nni, ad ttqeṣṣireɣ, ad xedmeɣ akka kan lxiḍ, i d-Ayt Mengellat, ur ẓriɣ acimi. Ila-yak deg idammen. Dayen, dagi. Et puis, llant tuɣac umi zemreɣ akka, Dɣa Ayt Mengellat, le 26-agi i yexdem di Fransa, tameɣra. 26. Donc, Ayt Mengellat, am Slimane Azem, am Ṭaleb Rabaḥ, les anciens surtout, ḥemmleɣ aṭas les anciens. Ɛetmani, yeɛni wigad, wigad-nni akk n zik. Wigad n zik, wigad ḥemmleɣ. Même llan akka wigad d-innulfan tura, llan wigad ijebden, yeɛni, ama, axaṭer ula d ṣṣut. D tidet. Yella yiwen, axaṭer ṣṣut irennu i tezlit. Ccbaḥa i Yella yiwen ṣṣut, ma d ṣṣut kan, walaɣ uman-agi yiwen, dans un reportage TV4, icuba Zerruq Ɛlawa photocopie, zeɛma tfaqeḍ. Di ccna? TV4, yettɣenni. Twalaɣ ara. Dagi Sidi Ɛic, xedmen-d un reportage, Crif Mɛemmri. Crif Mɛemmri xedmen un reportage, c'est la deuxième fois, ben vraiment, lukan tettwaliḍ la photo-nni-ines, d Zerruq Ɛlawa. Allah ibarek. Arezqi, quelque chose comme ça, i isem-is uqcic-nni. Ad nuɣal ɣer ɛemmi Ɛmer, asefru wis sin i ɣ-d-theggaḍ? Ad nawi, yella lweqt? Nesɛa ciṭ n lweqt. Wagi qqareɣ-as tagrawla n Lezzayer-inu, akken i m-d-nniɣ, fiḥel ma sfehmeɣ-t-id, ad ibdu ɣef tegrawla, mbeɛd di tlemmast ad d-ḥkuɣ acu yellan akkelli, arma d as-iniɣ i Fransa, ruḥ ad yeshel Rebbi, Fayaẓ tamurt-iw. Acu, fayaẓ tamurt-iw, si Sliman Ɛazem. Tagrawla n Lezzayer-inu. Tagrawla n Lezzayer-inu, lemmer ad tt-id-neḥku, aṭas i yebɛed umecwar. Ma nerra-tt-id d asefru neɣ ma d asaru, nesɛa d acu ara d-nehḍer, ayen yeḍran ur t-ntettu, i tsuta ad t-naru, azekka ad ten-id-ifekker. Leḥsab i texdem Fransa, ters-d di lmerṣa, tewwi-d acḥal d aɛsekri. I tarwa-s la tessewsaɛ, mi tebna treṣṣa deg wakal uǧazayri, amzun ulac tilisa, akken tebɣi teksa, nekni azaglu f yiri. Di 54 mi nekker, deg umenzu n Nuvember, nemmuger ajajiḥ n tmes. S lḥif i neffeɣ s adrar. Meẓẓi neɣ meqqer, yal wa yeǧǧa deffir-s, aɛdaw, ad s-nsew lemṛar, azekka ad d-yeḥḍer, ad yejmeɛ ijifer-ines. Acḥal d argaz yemmuten! Acḥal d argaz yemmuten, uzzlen idammen, yedda llufan di dduḥ. Tuǧǧal yakk d igujilen, hudden yexxamen, wayeḍ yenfa, rkayan, iruḥ. Tudrin ɛemren yemɣaren, xeddren s wallen, d acu akka isebbren ṛṛuḥ. Mmektiɣ-ten-id yiwen yiwen. Mmektiɣ-ten-id yiwen yiwen, yakk wid yemmuten, Si Ɛmiruc d Si Lḥewwas. Ben Mhidi gar-asen, di lḥebs mi t-sersen, ɣas akken yesɛa lhiba-s. Ziɣut wiyaḍ nniḍen, ɛebban wiyaḍ nniḍen. Faḍma n Sumer gar-asen, d tameṭṭut terna tissas. 62 deg wudem-im, 62 deg wudem-im. Ur d-igri ṣṣut-im, gar-aneɣ ur tesɛiḍ amkan. Awal yid-m ur d-iqqim, yekfa lmerɣub-im, bexlaf ayen iɛeddan, a Fransa. A Fransa, rfed lqecc-im, ddez iberdan-im, tamurt-a tesɛa imawlan. A Fransa, rfed lqecc-im, ddez iberdan-im, tamurt-a tesɛa imawlan. Lezzayer-inu, Lezzayer-inu, Lezzayer-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛemmi Ɛmer. Tanemmirt a Zahra. Asefru-ik wis sin icerrew daɣen d ṣṣeḥ, Lezzayer-nneɣ. Voilà. Ur yettalas deg-s yiwen, ala arraw-is. Ad d-tiniḍ, ini-d yiwen akka, win yeqqaren akka Fransa, Fransa. Nniɣ-as yiwen, nniɣ-as lukan mazal Fransa ur tesɛiḍ ara lirkat-agi-inek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d awal lɛali, d awal lɛali. D tidet. Tamurt-nneɣ telha, amek qqaren akkenni, d tawizet. Malgré tout, akken qqaren winna, akken nebɣu nɛac, d ayla-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D ayla-nneɣ. Ad iḥrez Rebbi tamurt-nneɣ, iḥrez akk arraw-is, ncallah. Ncallah. Ncallah d lebda afus deg ufus, i wakken d lebda deg wayen yelhan, ad tejjuǧug, ad ternu. Ɛemmi Ɛmer, d acu yessewjad ɛemmi Ɛmer sya ɣer zdat? Rebbi yeɛlem. Rebbi yeɛlem, wala ma ẓriɣ. Xaṭer isefra-agi-inek d lexsara, ad ura d teswiɛt-agi, ura ad ḥerkeɣ, cebba Rebbi tefkiḍ-d aseqsi daɣ deg yiwet n tedwilt, tefkiḍ-d aseqsi-agi, mačči d kemm kan, fkan-iyi-d anda nniḍen. Teswiɛt-agi ura ad iḥerrek uẓar-nni. Ncallah ad iḥerrek. Voilà. Amek i tettwaliḍ amedyaz di tmurt-nneɣ? Est-ce que yesɛa amḍiq, neɣ ur yesɛi ara amḍiq, neɣ rran-as? Amḍiq n umedyaz, cwiya kan. Ulac. Ur yesɛi ara. Et pourtant, d netta i d lsas, ama d tezlit, ama d kullec. Yeqqar-d, netta i d lemri n tmetti, yeqqar-d ayen yellan, am isefra-agi d-nesla akkagi, tura ad tsel yiwen, ɣas ur iḥḍir ara lgirra, yezmer ad iwali lgirra. D tidet. Mi la yesɛa ṛṛuḥ n tmurt, n tmurt, ad isel i usefru, yezmer ad iwali lfilm, teqqneḍ allen-im, ad tesleḍ i usefru d lfilm. Le scénario. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, tanemmirt. Ncallah ad yuɣal akken qqaren umḍiq i umedyaz-nneɣ i tmurt-nneɣ. Ncallah, ncallah. Ama netta, am inaẓuren. Mulac nekkni, akken i yeqqar Sliman Ɛazem, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-yas win yebɣan ad yesɛu isem, ilaq-as ad yessusem, ma d nekkni ur neksan ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekk ɣileɣ ma d-tiniḍ kan ilaq ad nessusem. Ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ akken. Ur ken-ksan ara nessusem. Ur ken-ksan ara. D tiderwict. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɛemmi Ɛmer, awal-ik n taggara i tedwilt-agi? Awal n taggara, ad d-iniɣ tanemmirt-im déjà ɣef leɛraḍa ɣef tedwilt-agi. Tanemmirt i kečč iqeblen leɛraḍa-nneɣ, tcebbḥeḍ-aneɣ-d amaṭṭaf n Tubiret. S lferḥ d ameqqran. Tanemmirt i wayen i d-yeḍran deg uxxam n Ɛli Zeɛmum di Temzizzelt. Tanemmirt i iɛeggalen n ufran, useqqamu n ufran i d-ixtaren asefru-inu, aḍris-inu. U ncallah ad nkemmel ar zdat. Ncallah. Tanemmirt. Ncallah. Awa, xalti Werdi, ur tsellmeḍ ara fell-as ass-agi. U sslam akk i wigad ad d-issen, axaṭer lweqt. Sslam i twacult, i wigad akk i nessen, wigad i ɣ-issnen, i yimsebriden i d-issnen i ṛṛadyu n Tubiret s umata. Tanemmirt. Kan sellmeɣ ɣef xalti Werdi, tazwara, s-iniɣ i tikkelt tamezwarut ur d-teddiḍ ara d ɛemmi Ɛmer s axxam deg yidles n Ɛli Zeɛmum. I tikkelt tamezwarut ur teḥdiṛ ara amek i d-fkan arraz. Necfa-d si zik-nni 2003, 2012, tettili lebda yid-k di Mulud Mɛemmri. Teddu yid-i, d'accord. Sini ɛemlen warraw n mmi, kecmen-d s axxam, surtout, d ameqqran kan nezmer ad t-id-nawi, mi yella umecṭuḥ-nni, dɣa teqqim ɣur-s. Ḥemmleɣ ad yettwejwej mmi-s. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛemmi Ɛmer, tanemmirt-ik tameqqrant. Tanemmirt. Mi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ, u tikkelt nniḍen ad k-d-iniɣ s tezmert-ik, arraz i tiwiḍ deg uxxam n yidles n Ɛli Zeɛmum n lwilaya n Tubiret, tiɣri n tyemmat deg usefru-agi, nessaram ad d-ilin warrazen nniḍen. Atmaten tiyessetmatin, s wanect-agi d-newweḍ ɣer taggara n tedwilt-nneɣ, ttiɛad yid-wen ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, tanemmirt, war timlilit.